Hola, este es el Ampeg 15 con láser que se encuentra en cualquier tienda española de Airsoft o también por eBay, que sale más económico. Este es el modelo con láser, sin linterna. Bueno, el pack viene con el Ampeg en sí, dos llaves Allen, una tarjeta para botar, las instrucciones y cómo colocar las pegatinas. Bueno, este modelo tiene el pulsador y bueno, tiene un alcance de unos 15-20 metros como mucho. Luego se saca esta parte, tiene una pila de botón de las grandes y puedes guardar una batería de tamaño medio dentro. Bueno, yo me he decantado por la pegatina de peligro en rojo, pero puedes poner hasta la verde y la amarilla. Y luego el cable que sale de la batería lo puedes poner por aquí, o puedes abrir un agujero por aquí, este lado. En eBay está a unos 20 euros y en tiendas españolas a unos 60. Bueno, y ya está.